Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 10:43 a.m. Eastern Standard Time, Saturday, February 1st, 2014. Snowfall warning is issued for Sarnia, Petrolia, Western Lambton County, and Watford, Pinery Park, Eastern Lambton County. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 10h43, heure normale de l'Est, le samedi 1 février 2014. Un avertissement de neige est émis pour Sarnia, Petrolia, comté de Lambton, West, et Watford par Pinery, comté de Lambton, Est. The Environment Canada